yoona zaulimi yati ndikukhudzika ndi kulephera kupeza phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Waterboard. Nduna zamalonda yatsekulira chionetsero cha zamalonda ndi pempho loti kampani zosiyanasiyana zizipanga katundu wapamwamba. Ndipo luso la makono popanga zinthu lomwe muchingelezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Komiti ya nyumba malamulo yoona zaulimi ndi nthirira yati ndikukhudzika ndi kulephera kupeza phindu kwa mabungwe ogawa madzi a Waterboard chifukwa choti madzi ambiri amangotayika. Wapampando wa komitiyi a Anthony Kamoto ndi wanena izi pomwe komiti yawo imakambirana ndi unduna woona zaulimi, nthirira ndi chitukuko cha madzi. Padali pano mlembi wa unduna woona za madzi a Erika Maganga wati undunawo wayamba kale kukambirana ndi mabungwe ogawa madzi pa nkhaniyi. Catherine Banda walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Lonjezo Msodoka. Madzi omwe amangotayika amabungwe ogawa madzi a Waterboard atakuyambira pa 28 kufikira pa 50% mwa madzi omwe mabungwewa amapanga, ndipo zikuchititsa kuti mabungwewa azipitirira kusapanga phindu. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zaulimi a Anthony Kamoto ati izi ndi zodandaulitsa kamba kuti anthu akupitirira kuvutika kupeza madzi, chonsecho madzi ena amabungwe ogawa madziwa akumangotayika. Iwo ati ndikoyenera kuti adindo azika ndalama zochuluka ku ntchito za chitukuko cha madzi pofuna kukonza mavutowa, komanso atagwira ntchito limodzi ndi boma pokonza mavutowa. Zodandaulitsa kuona kuti mizinda mwathu madzi mulibe. Blantyre Waterboard in the west, madzi kulibe. You talk of Lilongwe Waterboard, the same problem. Northern Region Waterboard. So mabodi athu madzi ambiri akungotayika. Koma mutafufuza atitayankhula nawo matuza kuti most of it is due to vandalism. Mlembi wamkulu wa unduna wa zaulimi a Erika Maganga ati madzi amabungwe ogawa madzi a Waterboard omwe akumangotayika akusokoneza ntchito za mabungwewa. Amaganga ati undunawu unauza kale mabungwewa kuti apereke ku undunawu malipoti a ndondomeko zomwe mabungwewa achite pofuna kuthana ndi vuto lotayika kwa madzi, ndipo mabungwewa anaperekanso malipotiwo ku undunawu. Kuonjezerapo ati zipangizo za madzi zakale, umbava komanso kuononga zipangizo za madzi ndi zina zomwe zikuchititsa kuti madzi azingotayika, ndipo ati boma likuchilimika kukonza mavutowa. Madzi amene amatayika ma Waterboard akakupanga madzi aja amene timaitchana revenue water ndi yayikulu kwambiri. Mama katengera ma Waterboard ngati Blantyre Waterboard amene na revenue water yawo imafika mpaka 50%, kusonyeza kuti madzi amene amapanga oti anthu amwe awagwiritse ntchito zosiyanasiyana kandi mafactory 50 amadzi amene amakhala kutayika. Zimene zinthu zodandaulitsa kwambiri feke ma Waterboards wande kuti akuvutika kupanga madzi kuononga ndalama kwa madzi akungotayika. Iyi ndi nkhani imene unduna wathu wakhala unduna wathu akukambirana kwa nthawi yayitali ndi ma Waterboards. Mwazina undunawu wati ukuchita zitukuko za madzi monga ntchito za Malawi Watershed Services Improvement MWASIP, za mathanki amadzi akuntchisi, damu la Kholongo, ntchito za madzi kumakanjira ndi yotenga madzi ku nyanja kusalima kupita ku Lilongwe. Mwazina. Catherine Banda, MBC, Lilongwe. Boma lati lipitiliza kuyika malo ndondomeko zoyenerera zofuna kuteteza ndi kusamala ana omwe amapezeka m'misewu ya mumzinda ya dziko lino. Poyankhula mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa atolankhani pa za tsiku lokumbukira mawanja ndi tsiku lokumbukira ana omwe amapezeka m'misewu ya mizinda pa dziko lonse lapansi, Amayi Navicha ati boma likudziwa kuti umphawi ndi chimodzi mwa zinthu zomwe zikukolezera kupezeka kwambiri kwa ana m'misewu ya mizinda. Mukudziwa inu mwana aliyense akuyenera kukhala ndi ufulu, okhala ndi moyo, okhala ndi thanzi, okhala ndi mwayi wa maphunziro, komanso kukhala monga nzika yodalirika monga mwana aliyense. Choncho izi zimayambira m'banja. Banja labwino
limatulutsa nzika zodalirika. Koma ngati m'banja muli zovuta, ananso amene akubadwa amakhala kudusa muzovutazo. Ndi chifukwa chake tikulimbikitsa mabanja kuti mabanja athe kutenga mbali kuphunzitsa bwino ana awo chikhalidwe, kuwapititsa ku sukulu, komanso kuonesesa kuti ana aja ndi otetezedwa. Ndi chifukwa chake lero mutu umene utaukhazikitsa kunena kuti tialimbikitse ana amenewa, tialere bwino, taonetse chikondi, tasamalire. Inu mukuzindikira kuti tili ndi vuto lalikulu muno Malawi, ana ambiri amene ali m'misewu kumangoyendayenda. Mavuto amene wakubwera chifukwa cha zifukwa zosiyanasiyana, ndipo zina mwa izo ndi nkhani ya umphawi. Mabanja ambiri ali mu umphawi wazaoneni, ndi chifukwa chake boma likudzipereka kuyika mapulogalamu osiyanasiyana kuphatikizapo mtukula pa khomo, komanso ngongole za azimayi, kuti mavuto amene ali mabanja aumphawi achepe, kuti makolo akathe kusamala nawo. Mlembi wamkulu kunduna wa zofalitsa nkhani Harold Musa wauza ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Broadcasting Corporation MBC kuti adzigwire ntchito yawo mwakadaulo ngati wailesi imene ikutumikira anthu onse mdziko muno. Amsusa ayankhula izi ku Mzuzu pamene amaonetsa Brian Banda omwe ndi mkulu watsopano wa MBC kwa ogwira ntchito ku bungweli mchigawo chakumpoto. Hassan Pili wafika ndi ripoti. Mawu ake kwa ogwira ntchito ku MBC ku maofesi akukaning'ina mu mzinda wa Mzuzu, mulembi wamkulu ku nduna wa zofalitsa nkhani Harold Msusa ati wailesi za MBC zikuyenera zigwira ntchito zake zofalitsa mauthenga mwa ukadaulo. Iwo atinso kupyolera m'masomphenya Malawi 2063 undunawu uonesetsa kuti dziko la Malawi likutukuka m'magawo onse kuphatikizapo njira zofalitsira mauthenga. Amsusa ati wailesi za MBC zili ndi ntchito yayikulu podziwitsa anthu mfundo za boma, kugwiritsa ntchito anthu odziwa bwino ntchito yawo, komanso zipangizo zogwirira ntchito za makono pofalitsa mauthenga. Kaning'ina ili pa center ponena kuti ifalitse kwa anthu ndipo iyo aunikire anthu inene zambiri za kuno kumpoto, zitukuko, nyanja, mapiri ndi zina zote chikhalidwe cha kuno. Tiyuze kaning'ina kunena kuti ikhale yonena kuti ipereke mauthenga amene. Komanso takambirana nda DG ndi management kunena kuti kaning'ina studio ikuyenera kunena kuti ipangidwe renovate, ipezoti ikonzedwe, ikhale nayonso yapamwamba kunoti dzitha kuchita zimene ikuyenera kuchita. Atuza maplani osiyanasiyana, afuna panga metro station, zonsezo zikwanitsidwe mkanthawi kochepa fino kuti nthawi sikutidikira, anthu akuyenera kumva chimene chikuchitika m'Malawi muno. Paulendowu Amsusa anaonetsa mkulu watsopano wa bungwe la MBC Brian Banda kwa anthu ogwira ntchito ku MBC mchigawo chakumpoto. Ndipo m'mawu awo Banda ati chigawo chakumpoto ndi dera lofunikira kwambiri, kotero kukufunika kuwapatsa zipangizo za makono zimene zimafunikira kuti anthu adzigwira ntchito mwaufulu. MBC imalandira ndalama kuchokera ku boma, ndi zimene timagwiritsira ntchito. So nkofunika kunena kuti tizigwiritse ntchito bwino ndalama zimenezo, komanso tiatumikira Malawi wonse posatengera kuti ali region yanji. Nditi manenanso kunena kuti kukhala kumpoto sikuti chioneke ngati kuti ndi chinthu choti mwina tawata ya anthu ayi. Boma la Mutharika laika chidwi kwambiri pa zochitika za kumpoto. Mulembi wamkulu ku nduna wazofalitsa nkhaniyo pamodzi ndi mkulu wa MBC Brian Banda anagwiritsa ntchito mwayi wawo mchigawo chakumpoto kuyenderanso ena mwa matransmitter kuphatikizapo ya kumsongwe mu mzinda wa Mzuzu. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Chipani cha Democratic Progressive DPP chapempha anthu akudera lakumwera kwa boma la Karonga kuti adzavotere a Wilson Dyson Mzumala pa udindo wa kansala kuti wodi ya Chilumba mbomali. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipanichi ku chigawo chakumpoto Ajapi Mhango, yemwenso ndi nduna ya zamtengatenga ndi zomangamanga, yanena izi kuuliwa mboma la Karonga pamwambo okhazikitsa misonkhano yokopa anthu kuti adzavotere kansala wa chipanichi pa chisankho chachibwereza chomwe chichitike pa 30 June. Ludovico Nyirenda walemba ripotiri. Poyankhula kwa anthu omwe anabwera pa msonkhanowu,
wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive DPP ku chigawo cha kumpoto a Jack Muhango anati anthu akuodi ayenera kuvotera Wilson Dyson Mzumara chifukwa cha ntchito zabwino zomwe aona kwa mtsogoleri wa dziko lino. Iwo anati Mzumara akasankhidwa anthu akuderali akhale ndi chitukuko chochuluka kamba kuti Mzumara ndi mwana wa chipani chomwe chikulamula. Kubula kwathu kuno lero kunena kuzayambisa ntchito yokopa anthu kuti kaza wathu anthu athe kumuvotera. Mzumara ndi nkhalakale mu ntchito ya kukanso analipo kale kansala zinazavuta pakati pa anthu anayikapo munthu wina komanso anthu omwewo ndi amene apempha kuti Mzumarawo ayimenso. Ndiye ife tikukhulupirira kuti ndi munthu amene alinako kuthekera kuti akamusankha kuno atumikira anthu akuno kuliwa bwino kwambiri chifukwa china chokuti munthu ameneyi akuchoka mu chipani cholamula. Gavana wa chipanichi ku chigawo cha kumpoto Christopher Mzomera Ngwira anati chipanichi chichitisa misonkhano yambiri kodi ndi cholinga chokopa anthu pogwirira limodzi ndi mafumu. Namva pamene amatilandira ndondomeko yakuyankhula kwake mfumu imodzi imene inayimira mafumu osewa inanena kuti lero ndife wodala kuti chakudya chimene timagula ndi ndalama zambiri koma pano chinatsika mtengo ndipo tikukwaniritsa kuti tigule chakudyacho. Ndeno ifeyo sitingapangeza masewera koma mwana amene mwatipatsayi amene mwana wathu kunoko ndi amene timuvotere. Yemwe azayimire chipani cha DPP kodi ya Chirumba pa chisankho cha chibwerezachi Wilson Dyson Mzumara anati msonkhanowu walimbikisa kwambiri pa nkhani yokopa anthu kuti azawavotere. Msonkhano wandilimbikisa kwambiri chifukwa sindimayembekezera ya cholinga makamaka nchoti ndizapitirize ntchito zanga zomwe nazisiya. Nali kale mu council komanso nali ku UTM koma naona kuti kupanga chiganizo chabwino ndigwire bwino ntchito ndi boma. Bungwe ndoyendetsa chisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission MEC lichitise chisankho chapaderachi kodi posatira imfa ya Hawkins Munthali yemwe anali wa chipani cha People's PP pa 23 March chaka chino. Rudoviko Nyerenda, MBC Karonga. Anthu ndi kampani zochita malonda awapempha kuti achilimike pa ntchito yokonza katundu kuti akhale opamwamba ndi cholinga chopeza misika yakunja yochuluka. Nduna za malonda ndi mafakitale a Simon Taye yanena izi pamwambo otsekulira chionetsero cha zamalonda cha chaka chino mu mzinda wa Blantyre. Iwo ati dziko lino silikutha kupeza ndalama zakunja zokwanira kamba kuti likumatumiza katundu wake yemwe sanampange bwino kapena kumonjezera zina ndi zina kuti akhale akapeze misika yabwino m'mayikowa. Poyankhula pamwambo mkulu wa bungwe la anthu ochita malonda la MCCI Ronald Ngwira ati iwo aonetsetsa kuti agwire ntchito ndi boma kuti ilike ndondomeko zokomera ochita malonda kuti azikwanitsa kupititsa patsogolo ntchito yopanga katundu wapamwamba. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentionenso mito yake. Komiti ya kunyumba malamulo yoona za ulimi yati ndikukhudzika ndi kulephera kupeza phindu kwa mabungwe ogawa madzi a water board. Nduna za malonda yatsekulira chionetsero cha zamalonda ndi pempho loti kampani zosiyanasiyana zizipanga katundu wapamwamba. Ndipo luso la makono popanga zinthu lomwe muchingelezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Mkulu woyang'anira ofesi yosunga mbiri ya chikhalidwe komanso zinthu zamakedzana ya Lake Malawi Museum a Henry Makina wati malo otere ali ndi kuthekera kothandiza kutukula ntchito zachuma komanso zokopa alendo. Amakina ati malo osungirako mbiri ya chikhalidwe ndi zinthu zamakedzana amathandiza pa ntchito zokopa alendo. Sotini Ndazi walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Owen Mavula. Malo osungirako zinthu za mbiri ya chikhalidwe ndi zamakedzana
amathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko komanso kuteteza zinthu zachikhalidwe ndi kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo. Malingana ndi mkulu woyang'anira malo osungirako mbiri yachikhalidwe komanso zinthu zamakedzana a Lake Malawi Museum a Henry Makina, malo osungirako zinthuwa amakhala ndi mbiri yachikhalidwe komanso zinthu zakale zomwe zimapezeka m'maboma omwe ali m'mbali mwa nyanja ya Malawi, ndipo zimathandizira kukopa alendo zomwenso zikuthandizira kutukula chuma cha dziko. Akhale azungu osati azungu komano anthu akunja akabwera kunoku amafunanso adziwe kuti kodi chikhalidwe chakuno nchotani. Ndi zimene zimapangisa kuti no boma lizipeza ndalama. Ife timalandira ndalama zija komanso anthu akunja akabwera lero tikumakhala ndalama zakunja amasinthisa omwe kuja lero boma lipeza ndalama zakunja. Akabwera kuno atilipira makwacha omwewa komano ndalama imene angalipireyo kuphatiza ndi ya Malawi ena amene amabweranso kuno kuzalipira lero zimathandizira kupitisa kwa number 1 kumene kuja phatiza ndalama zina ndikuyamba nopanga zitukuko zosiyanasiyana. So zikupindula mbali zingapo. Mbali yoyamba kwa anthu ainake a Malawi ndiye kuti akulimbikitsidwa pa zikhalidwe zawo. Pachiwiri kumbali ya chuma ndiye kuti so Malawi aja seukamangidwa chipatala mankhwala ndi zoterozo akuthandizidwa kuti no akapeze thandizo la moyo wawo. Mawu ake ophunzira pa sukulu ya ukachenjede ya Malawi University of Science and Technology Gelson Zamawa wati kugwiritsa ntchito malo osungirako zachikhalidwe ndi zamakedzana ndikofunika kwa ophunzira kuti adziwe zinthu zambiri zomwe zingathandizire maphunziro awo. Zimathandizira nkalembedwe monga ngati munthu utakhaza kuti ukufuna ulembe zinthu zokhudzana mboma lino la Mangochi kapena mbali mwa madzi utha kubwera ku museum kuno ndi kudzatha kuona zinyama komanso kudzaona mbiri komanso kudzaona masitima amene ali mmene. Malo osungira zinthu zambiri yachikhalidwe komanso zamakedzana a Lake Malawi Museum anawakhazikitsa mchaka cha 1971 mboma la Mangochi kudzera ku bungwe la Society of Malawi kufikira mchaka cha 1976 pomwe anawapereka ku nthambi yosunga mbiri yachikhalidwe ndi zinthu zamakedzana. Bungwe loyang'anira mayeso la Malawi National Examinations Board MANEBO lati lakonzeka kulembetsa mayeso a chaka chino cha 2026. Ofalitsa nkhani za bungweli a Angela Kachitigu wati mayesowa akuyembekezeka kuyamba pa 1 June ndi kuzatha pa 24 July. Rashida Matandika wafika ndi zambiri. Malinga ndi Kachitigu, chiwerengero cha ophunzira omwe akulemba mayeso chaka chino chatsika pang'ono kuyelekeza ndi chaka chatha. Iwati chaka cha 2025 ophunzira 626,038 analembetsa mayesowa pomwe chaka chino ophunzira 614,915 ndomwe alembetsa. Izi zikutanthauza kuti chiwerengerochi chatsika ndi 1.8%. Ngakhale izi zili chomwechi, Akachitigu ati zokonzekera zikuyenda bwino ndipo apempha anthu onse omwe akukhudzidwa ndi kulemba komanso kulembetsa mayeso kuphatikizapo makolo ndi ophunzira kuti akhale ndi udindo ntchito ikayamba. Zokonzekera zathu zakhala zikuyenda bwino, sitinakumane ndi mavuto ena aliwonse. Kwa makolo ophunzira angakhalenso Amalawi ena onse tingowakumbutsa kuti mayeso amenewa tikhala tikulembetsa kuyambira mwezi wa Mawa ndipo tikuwapempha kuti tipitirize kugwira ntchito limodzi monga mwa nthawi zonse. Tili ndi nambala yathu yaulere yomwe munthu aliyense atha kuyimba foni kuchokera ku network ya TNM kudziwitsa ngati pali mchitidwe uliwonse wa chinyengo omwe akukayikira, komanso ngati pali mchitidwe uliwonse omwe akukayikira kuti utha kusokoneza mayeso tikuwapempha komanso kuwalimbikitsa kuti azikatha kukaneneza zimenezi ku polisi iliyonse yomwe ali nayo pafupi. Chaka chino mayesowa ayamba ndi ophunzira form 2 kuyambira pa 1 June mpaka pa 10 June ndipo ophunzira standard 8 adzayamba pa 8 mpaka pa 10 Juni. Ophunzira form 4 adzamalizira kuyambira pa 29 Juni mpaka pa 24 July. Padakali pano nthambi yoona za ndende kudzera kwa ofalitsa nkhani wawo Steve Meke yati ophunzira 73 ndomwe alembe mayeso a standard 8, 98 alemba mayeso a form 2 ndipo 111 alemba mayeso a form 4. Rashida Matandika, MBC News, Blantyre. Luso la kompyuta ndi intaneti ndi chikhalidwe akuti nizofunikira kwambiri pa maphunziro pomwe dziko likupita patsogolo
pa ukadaulo. Mtsogoleri wa bungwe la Independence Schools Association of Malawi ISAMA, Bishop Wycliffe Chimwendo, anena izi mu mzinda wa Blantyre pofotokozera atolankhani za kukonzekera msonkhano wachinayi wa bungweli. Achimwendo adati zokonzekerazi zili mkati ndipo nthumwi zoposera 250 zochokera m'magawo 6 azamaphunziro zoyembekezeka kukhala nawo pa msonkhanowo. Iwo afotokoza. Nikera kwambiri ukakambirana komanso ukaphunzira mmene tingachitire kuna kuti ziphunzitsana wathu maphunziro osiyanasiyana koma nkhani ya chikhalidwe chathu, zakudya zathu, magule athu, zovala zathu, zilankhulo zathu kuti ndi zilankhulo zabwino kwambiri zimene zimaphunzitsidwa komanso kulemekezedwa ndi kumatsatiridwa. Ndi pamene kuti zimene zikakhala mfundo zina zimene tikakambirana komanso titana akatswiri azamaphunziro madera osiyanasiyana. Kwathu kuno taitana Profesa Delphina Mpota, Profesa Chomola Mikeka, komanso Dr. Robert Chanunka. Kunja taitana anzathu amene aliso masukulu mapaokha. Ku Zambia kubungwe la Independent Schools Association of Zambia kuchoka Asaka Sokontwe, katswiri kwa zamaphunziro amene amaphunzitsa za administration ndi zinazoterozo. Komanso ku South Africa kubwera Dr. Bernard Langton kubungwe la Independent Schools Association of South Africa amene wanso amathandiza kwambiri nkhani ya mkalasi imene tingamachitire maphunziro athu motsatira mmene dziko likuyendera. Komanso ku Tanzania kuli Ben Ntonya amenenso ndi katswiri wa zamaphunziro. Onse adzakhala kulankhula kwa amene akubwera kudzachita nawo msonkhano umeneyo. Munkhani za msangulutso. Luso la makono popanga zinthu lomwe mchengelezi likudziwika kuti Artificial Intelligence AI lasintha kwambiri kachitidwe ka zinthu zosiyanasiyana pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Pogwiritsa ntchito AI tsopano ndizotheka kupeka uthenga wa nyimbo, kuyikira zida komanso kujambula kanema wa nyimbo mu mphindi zochepa. Kubwera kwa luso la AI pa mayimbidwe kwadzetsa mafunso pakati pa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo anthu oyimba, ojambula nyimbo, otukula luso loyimba komanso anthu okonda nyimbo. Simon Boyce ndi Themba Mwale afika ndi ripoti. Uyu ndi kanema wa nyimbo yotchedwa Dalitsani Malawi. Nyimboyi komanso kanema wa nyimboyi azijambula pogwiritsa ntchito luso la makono la AI ndipo anayika pa intaneti pa masamba osiyanasiyana kuphatikiza pa YouTube. Nyimboyi ndi chitsanzo chabe cha nyimbo zochuluka zomwe zayimbidwa pogwiritsa ntchito luso la AI ndipo aziyika pa intaneti. Izi zikuperekera umboni kuti makono ndi zotheka kuyimba nyimbo pogwiritsa ntchito njirayi yomwe ndi yachidule kwambiri ndipo ndi yachangu. Pomwe luso la AI likupitirira kufalikira, anthu mdziko muno ali ndi nkhawa zosiyanasiyana pakagwiritsidwe ntchito kalusoli. Anthuwa ndikuphatikizapo akusukulu za ukachenjede, oyimba komanso achipembedzo. Mphunzitsi wa nyimbo ku sukulu ya zaukachenjede ya University of Malawi, Kondwani Bright Simbota, wati akukhulupirira kuti luso la AI ndi chimodzimodzi ndi luso la mayimbidwe chifukwa si aliyense yemwe angatulutse nyimbo yoti anthu atha kuyikonda pogwiritsa ntchito njirayi, ndipo anthu omwe akugwiritsa ntchito lusoli akuyenera kuyamikiridwa ngati kuli kotheka. Nyimbo zina zimene zikupangidwa ndi makina a artificial intelligence zikumakhala zokoma zabwino, nyimbo kuti kuyimvera iweyo kumakufika kukunda moyo. Komabe mbali ina watumiza kuti anthu ena amati akadziona kuti nyimbo ndikumverayo apanga ndi makina a internet sanapanga nyimbo pamene kuti chidiki chachacheka. Ndipo mphunzitsi winanso wa sukulu yomweyi Dr. Peter Okene ati nyimbo zoyimbidwa pogwiritsa ntchito lusoli zikuchuluka pa dziko lonse, ndipo bungwe lomwe limayang'anira za luso la Malawi Copyright Society likhazikitse malamulo ovomereza ndi kuteteza lusoli. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa bungwe la oyimba mdziko muno la Musician Union of Malawi, MAM, Wycliffe Chimwendo,
wati akutsutsana kwathunthu ndi mchitidwe oyimba nyimbo pogwiritsa ntchito luso la AI ponena kuti zipangisa kuti luso lenileni lisaonekere. AI music ndi ulesi komanso ndikupha luso loyimba. Tikamati munthu ni musician ndekuti amakhala ndi luso lotha kupeka, lotha kuchita chinthu chimene chimachokera mu luso limene ali nalo, ndiye nyimbo kaya luso limene kubwera kuchokera ku AI, artificial intelligence, kulikaniza kwathu kuno lisapitike kutero, zikatero zitionongera mayimbidwe. Winanso akuyankhulapo ndi mmodzi mwa anthu omwe amatukula luso la mayimbidwe mdziko muno, Jai Banda, yemwe ndi mkulu wa kampani ya Entertainers Promotion. Poyankhula iye wati ndi wachikale ndipo amakhulupirira kuti luso la mayimbidwe munthu amenera kubadwa nalo kapena kuphunzira. Ide sindikusangalala nazo because ndikuona ngati zikuchitisa kuti anthu akhale ndi ulesi amene amayenera kuchita music instead yoti aziganiza ndithu akungodalira zimenezozo. Ifeyo generation yathu inali ija yoti anthu amayenera kuganiza, anthu amayenera kuchita practice, ndiyeno ndikuona ngati zikuononga talent ya anthu. Kwa munthu okonda nyimbo, Milos Gunthe yemwe amakhala mu mzinda wa Blantyre, kubwera kwa nyimbo za AI kwasokoneza kakomedwe ka nyimbo. Iye wati nyimbo imakoma ngati yayimbidwa ndi munthu weniweni osati makina ako. Ngati kusoma tikadaka chitabe kafukufuku mmene tingagwirire ntchito ndi zinthu ngati zimenezi. Komabe luso la artificial intelligence AI labwera kudzakhala ndipo lipitirira kugwiritsidwa ntchito m'magawo osiyanasiyana kuphatikizapo azamsangulutso. Chofunika ndi kukhazikitsa ndondomeko zabwino zomwe zingathandize kuti lusoli lithe kuyendera limodzi ndi njira zakale zomwe anthu akhala kuzitsata. Kwa anthu amene muwalalikira. Tikatere tafika pamapeto ankhani zathu masanano, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Komiti ya kunyumba malamulo yoona zaulimi yati ndikukhudzika ndi kulephera kupeza phindu kwa mabungwe ogawa madzi a water board. Nduna zamalonda yatsekulira chionetsero cha zamalonda ndi pempho loti kampani zosiyanasiyana zizipanga katundu wapamwamba. Ndipo luso la makono popanga zinthu lomwe muchingelezi likudziwika kuti artificial intelligence AI lasintha kachitidwe ka zinthu pa dziko lonse kuphatikizapo mayimbidwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mpc.mw kapena mpc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Ndine Austin Kachipeya, pitizani kuonera mapulogalamu otsatira pa MBC. Makoma nonse.